Bonochi. Ami ta Kadir Snijder. Esaki ta un siklo di entrevista, un produkshon di Kiko Ta Pasando Notisia. Mi ke tuma oportunidat promé ku e entrevista di yama un danki grandi na Hilton Curaçao pa e sitio ku nos tin awe bunita manera e ta. Bonochi, bonochi. Kon ta bai señor Dudley Spar? Mi ta bisa korekto? Korekto, si. Ok. Mi ke yama un danki ku señor Dudley Spar ta akinan anochi ku nos den un otro entrevista di pa den e siklo di entrevista ku nos ta hibando awor aki. Anto un kordial saludo. Masha masha danki Kadir, anto danki pa e invitashon. Pa mi ta un honor di ta hunto ku bosnan den e programa aki. Kere mi, mi ta bai purba di ta na sirbishi di bosnan i sirbishi di mi pueblo, pasobra mi ta kere un suidadano konsiente mester sirbi su pueblo meskos ku Hesus a demostrá nos ku e ta sirbi nos te asta labando pia di su disípulonan pa demostrá ku ta sirbishi ta un di e puntonan importante den un komunidat desaroyá. I sigur sigur den nos komunidat awor aki e nesesidat di sirbishi ta un nesesidat hopi grandi ku nos tin ku ban traha riba dje. Esei ta sigur. Mi ta kere ku nos ta kuminsá mesora ku nos promé pregunta. Un pregunta ku nos ta puntra tur nos invitadonan djis pa nos nos audiovidentenan, nos televidentenan mira sa un tiki ken nos ta nos tin nos dilanti. Ken ta Dirk Lispar? Kadir, e pregunta esei ta un pregunta un tiki farfelu. Pasobra bo ta botá mi pasa review. Di 63 aña di existencia, cual ta un periodo toch bastante extenso. No mi por haci el mas corto posibel. Fina chikito, den cura di scol, mi tabata ta un hoben cu nan tabata bisa ta gusta bringa tur dia. Pero dicon mi tabata bringa tur dia? Pasobra for di na mucha mi no tabata soportá abuso. Si, e tempu ei nos a tonga ninichi ku belin ku yen di e tipo di wega den kura skol ei. Anto hopi bia ta sosodé ku esun ta kita ninichi di otro, esun ta ku e karta òf karchinan di beisbòl di otro. Anto semper mi tabata funshoná manera un tipo di scheidsrechter meimei di nan. Pa sòru pa e kosnan kana hustu i korekto. Dus for di na mucha mi tin e drang ei, e urge den mi pa pusha pa nos yega na hustisia. M'a kaba skol, m'a bai traha na na Shell e tempu ei. Trempan den mi karera na Shell, mi tin ku bisa sinseramente mi ta tin e suerte di por a siña bon. M'a avansá basta lihe den e sistema di Shell ku groepszaak eseinan, pero mi interes tabata totalmente riba un otro area. Mi interes tabata ta riba e inhustisianan ku ta tin na boka trabou. Un hòmber koló skur, maske kon inteligente ta, sierto momentonan e por para na panel ku ta den e kòntròlekamer. Tin ku sak'é butafó. Pa un blanco bin para. na e panel ora ku, por ehèmpel, tin un bishita importante. Si la reina bini, un blanku tin ku para dilanti di panel. Si, well, e tipo di situashon ei. Anto, ora ku mi mira e tipo di situashon aki, el a kuminsá lanta un tipo di agreshon den mi. Ku ora ku mi mira inhustisia, di manera den profundo di mi ser, un kos ta lanta bin ariba, i mi ta protestá, mi ta ager mas fuerte mes kontra di e inhustisia ei. For di punto di bista, m'a bira sindikalista. Komo sindikalista, mi tabata un di e shopsteward nan di mas farfelo. Mi ta bisa sinceramente, mi tabata hopi farfelo, pero na mi punto. E trahadó mester kumpli ku su responsabilidat di hasi su trabou, e wachtchef òf e empresa mester kumpli ku su responsabilidat di mantené su mes na e reglanan di e CAO, ku ta e akuerdo di trabou kolektivo. Ja? Dus semper m'a funshoná den e ámbito ei, anto m'a bin haña ideanan, mi pashon pa edukashon. Paso m'a kuminsá puntra mi mes, di kon e hende ta komportá su mes, e manera ku e ta komportá su mes ei. Pakiko e hende ta hasi e loke ku e ta hasi. Anto e búskeda ei, a buta mi bai studia sikologia, m'a studia teologia, pa mi purba di komprondé e hende su movementu, di kon e hende ta komportá e manera ku e ta komportá. Dus ora m'a kuminsá militá, m'a militá 20 aña den sindikalismo, kaminda mi tabata un konsehero di SSK tempu, pero semper m'a traha den silensio. Ja? Bo n' ta mira mi riba promé plano, bo n' ta mira mi ta hasi bochincha, kaminda tin e trabou, einan mi ta. Anto, semper ora nan kuestioná mi, mi ta bisa tende. Laga nos ta hopi franko riba un pida kos. Ora bo mira un Rolls Royce, no? E ta masha bunita mes, masha trankil, masha rustig. E motor ku ta traha eibounan a todo mákina, bo n' ta mira tur e movishonnan di e motor eibounan. Anto mi ke konsiderá mi mes e motor di un Rolls Royce. Otronan tin mag bria. Eibounan mi ta hasi e trabou ku mester wòrdu hasí pa e Rolls Royce ei por bria na e manera mas optimal posibel. Pues den komunidat tambe semper m'a traha den silensio, despues m'a kita feshel, m'a bai post, m'a bai traha riba e omslag di post, de ora ku m'a drenta post, m'a tende ku post funshoná malísimo i nan tabatin masha krítika riba post, ma huntu ku tata di nos amigu, nos a traha den besteldienst, nos a kue e besteldienst ei, nos a lanta e nivel di servisio for di 6 luna di retraso di post, te na un dia di entrega ku mendi, un dado momento, mes dia ku kos drenta, mes dia nos tabata entregá. Te ku nan a bisa nos, nos tin ku baha nos kalidat di servisio, pasobra otro servisionan di post no tabata ambiente ku mendi ora nos tin ku modifiká e trabou ku nos ta hasi. Djei m'a sali ora m'a bai skol i den skol tambe m'a purba hasi mesun kos. M'a kohe un skol ku tabata ta esun ku no tin e mihó nòmber, traha riba un plan di desaroyo, hiba e skol riba un nivel kaminda e skol despues a haña un rekonosementu i rèspèt den komunidat ku e ta sibu orguyoso di tabata alumno di skol òf ta un maestro di skol. E proseso di kambio, ja, un proseso ku mi ta gusta masha pisá mes, e ta reta mi pa traha riba kambionan positivo. Ja, pasobra mi ta konsiderá esei ta e parti di desaroyo ku tur pais mester pasa den dje, kaminda bo ta sali for di kaminda bo ta, ja, bai kaminda bo ke ta. Pero pa bo hasi esei, naturalmente si, bo tin ku wak for di unda mi a bini. For di unda mi a bini, unda mi ta pará awor aki, unda mi ke yega, anto pa bo proyektá bo planifikashon di tal manera ku bo ta bai desaroyá pa bo yega e kaminda ku bo ke yega. Hopi be nos falta den komunidat, ku nos no tin un plan di desaroyo i nos no sa unda. nos ke bai òf unda nos tin ku bai. Anto ad hoc bo ta tende gritonan ta wòrdu ekspresá ku hopi bia ta un gritu di manera nan ta bisa een kat in het nauw maakt rare sprongen. Bo ta haña wòrdu ku hendenan ta hasi kosnan ku eigenlijk no ta e kosnan ku nan ta tin intenshon di hasi, pero dor ku nan ta den pèrtá nan ta sinti nan mes in het nauw gedreven, nan ta sinti nan mes korelá. Nan ta tuma pasonan ku no ta e pasonan korekto, ni tampoko e pasonan ku nan mester a tuma. Ya? Ok. Bon, esei ta un mira extenso riba ken ta señor Dudley Sparen. 63 aña. 63 aña, anto awor aki mi por asumi ku señor Sparen ta Contentamente cu pensioen. Exactamente. Felizmente cu pensioen. Felizmente cu pensioen, ok. Bueno, laga nos drenta mesora den pakico nos ta aki. Mirando e situacion cu nos isla ta den actualmente, kere señor Sparen sa mesun cos cu ami, por ta mihor mes cu nos ta pasando door e temponan menos agradabel ya pa algun tempo caba. Crimen ta subi y enseñansa ta pasando door di diferente ups and downs. Kico ta señor Sparen su mira riba e e situacion actual globalmente? Ok, mi ke ta hopi franco cu bo. Si bo wak den Proverbionan, no? Ya, bo ta siña ku kaminda hustisia ta goberná, tur hende ta kontentu. Kaminda inhustisia ta goberná, tur hende ta gruña. Nos komunidat su problema ta awor ki si nos ke ta hopi sinsero ku otro, tur hende ta ku e lei bo ta un banda pa hasi loke nan kier. Ya, anto loke nan kier hopi be no ta di akuerdo ku lei na bienestar di tur hende. Nami yama e yu na su nomber. Korupshon, ya, ta diflekto den henter nos sistema politiko. Anto e kos ei ta asina serio ku ta dil ta dil ken ta haña kuantu, kiko, di kua proyekto i kon. Anto, e kos ei, nos tin ku ban draai esei bèk. Nos mester sali for di e esfera di inhustisia pa nos bin bèk den e e esfera di hustisia. Goberná nos pais na e manera korekto. Respetá leinan ku tin den nos pais manera nan ta pará skibí. Loke nos ta hasi hopi bia awor e kita, no? Kada ken ta purba interpretá lei na su manera i na su kuminiensia. No, shonnan, no ta e forma pa atendé ku lei. Lei ta pará skibí pa rigí nos komunidat, pa dirigí kosnan den e kaminda korekto, anto nos mester respetá nos leinan, ya, pa kosnan kana nèchi na òrdu den nos komunidat. Por ta ku un lei manera ta puta riba papel no ta korekto, nos ta deliberá di un manera sano, korigí e lei, drecha e kos ku tin malu den dje, anto e ora nos ta ban apliká e lei manera mester ta. Hopi bia nos tin e tendensia den nos komunidat awor aki, nos ta bisa e kos no ta bon, anto nos ke but'el un banda. Un dje ehempelnan klásiko ta nos enseñansa. Mi ta bisa semper, e promé outo ku a wòrdu trahá, a wòrdu trahá sin brek. Pasobra e hendenan ku a inventá e outo, su preokupashon tabata pa pone e koi kore, no pa par'é. Pero ora ku nan a but'el e kore, nan a ripará ku, hey, mi por para e monster ku mi a traha aki. Ke men di, mi tin ku bai studia kon mi ta hasi buta e kos ei para. I nan bai traha e ora riba brek pa e outonan, ku bo tin awor aki te hasta breknan sumamente sofestiká ku bo ku bo ta para un outo ku ta kore riba shen kilometer por ora mes den un sierto lapso di tempu hopi kòrtiku. Korto. Meskos asina nos mester atendé ku nos leinan den nos komunidat. Si e lei no ta bon, nos no ta kue e lei bo ta un banda hasi loke nos kier. Nos ta drecha e lei, hasi e lei un lei bon ku ta na servisio di nos komunidat. Ta asina un komunidat sivilisá mester funshoná. Ta asina gobernashon responsabel mester tuma lugá. Gobernashon responsabel mester tin bienestar di e komunidat den su totalidat na pecho. No solamente di un gremio so, no solamente di un parti so. Tur hende ku ta forma parti di e komunidat ei mester sinti ku nan interes ta bon sirbí den e komunidat ei. Ya, i mi ke bisa kinanan ku e mishon di Hesus no tabata pa solidaridat ku e pobernan, liberá e presunan. Ke mende e hende ku no sa no, no tin ku, nos tin ku eduk'é pa e haña sa. Esei ta liberashon. E hende ku ta pober no, eduk'é ku un preparashon tékniko ku e por haña un trabou pa e sali for di su pobresa. Ya, nos no por ta sirbi interes di e rikunan so, paso e rikunan por duna nos kaviar kome. Absolutamente ku no. Un ku mandatario ku ta responsabel, ku ta respetá su mes, ku ta mira adelanto di su pais, ta wak interes di esun di mas mas pober, pero tambe interes di esun di mas riku. Anto e ta buska e kaminda, e gouden middenweg, ya, pa solushoná e situashonnan, pa trese balanse den nos komunidat. Ok. Práktikamente señor Suarez a kontestá mi siguiente pregunta mi ta tin, pero biniendo bèk riba un otro punto ku señor Suarez ta tin, señor Suarez a papia di kon korupshon ta bibu práktikamente den nos den nos sistema polítiko, anto nos mester draai bèk. E ta posibel? E ta posibel pa hasi esaki mirando ku teniendo kuenta ku korupshon ta práktikamente mesun bieu ku polítika òf e tempu polítika a eksistí, a eksistí korupshon. E ta posibel pa draai bèk te na un punto ku nos por bisa okey nos ta nos por sigui adelante? Inderdat Kadir, Korupshon a eksistí semper i le sigui eksistí tambe semper. Solamente e grado di korupshon mester ta kontrolá. E no por ta asina ku bo tin 90% di korupshon anto 10% di hustisia. E balansa mester ta diferente. Bo mester tin 90% di hustisia anto 10% òf 5% di korupshon. Anto ora bo tin un komunidat balansá. Sí, mi ta kere e ta posibel. E tarea grandi ku nos ta pará su dilanti, anto esaki nos tur tin ku karga e tarea aki ku honor i responsabilidat, ta edukashon di nos pueblo. Manera e programa ku bosnan ta bezig ta traha kuné aki, ta un programa di edukashon di e pueblo. Mas di e programanan aki mester bini, e programa aki mester bira mas popular tambe, moda ku e ta yega serka mas tantu hende pa eduká nan pa nan nun dado momento ora nan ta bai vota den elekshon, nan no ta vota pa esun ku ta duna mi un saki hariña, nan no ta vota pa esun ku ta drecha kaya pa mi, nan no ta vota pa esun ku ta duna mi un trabou ku mi no tin e estudio i e kapasidat pa hasié, nan no ta vota pa esun ku ta primintí nan kos, pero nan ta vota konsiente pa e hende ku ta willing pa yuda traha na desaroyo di e pais integralmente, di manera ku ami ku mi nivel di edukashon limitá ta haña un trabou di akuerdo ku mi nivel di edukashon. Tur kaya na Kòrsou ta wòrdu drechá nèchi na òrdu, no esun di mi sí, esun di bo no, ya. Nos barionan mester wòrdu kuidá dor di nos departamento di obra públiko di tal manera ku tur bario, ya, ta reflehá. Limpiesa i òrdu. No por ta asina ku nos a hinka tantu miyon den nos sistema di obra públiko, anto manoria bario ta den dekadensia. No por ta. Poko dia mi ta tende un hende ta zundra riba Facebook, belasting na Hulanda. M'a bisa el, wak, por ta bo tin rason, por ta e belasting ei no mester ta manera e ta ei. Pero ora bo bai Hulanda den e gemeentenan no, tur kaminda bo ta haña òrdu i disiplina. Nos pida baranka ta hopi mas chikitu ku kalke gemeente di Hulanda. Si nan por, nos por. Nos mester ke si. Anto nos mester hasiele di e forma korekto. Kayanan mester wòrdu drechá na un manera na drechi. Si ban bisa nos a papia di desempleo, pa mi buska un mashin bin marka e kaya di Nieuwe Haven ei pa tres miyon, mi por buta dies hoben pinta e kaya ei den un siman, en ta sali mi dies miyon, en ta sali mi dos miyon. Ke men di nos mester usa nos rekursonan inteligentemente. Anto pa kolmo ora nos a papia tantu mihó asina pa marka e kaya, su manisé e kaya ta me pretu ku promé ku nan mark'é. Ke men di e kalidat nos mester ora ku nos a paga pa un kos, nos mester paga pa un kalidat duradero den tur loke ku nos ta hasi. Anto esei bo ta logr'el a base di planifikashon. Planifiká e kos ku bo ta bai hasi, hasiel den e manera korekto, pa e ta na benefisio di abo ku ta haña e trabou hasi i benefisio di esun ku ta hasi e trabou. E no por ta asina ei ku esun ku ta hasi e trabou ta kobra dies mion, anto bo kaya no ta un bista. Si mi paga dies mion pa kaya, mi mester di un trabou. Exactamente, mi mester di un resultado di dies mion, toch? Sí, ta sigur. Ya, ke men di nos mester ban traha mas konsiente ku nos rekursonan. Anto, m'a papia ora di edukashon. Nos pueblo mester bira mas krítiko. Nos pueblo, n'e momento ku bo mira e kosnan robes ei ta tuma lugá, pueblo mester habri boka papia. Awor ke pueblo tin miedu di papia, pasobra tur hende tin miedu di represalia. Shonnan den demokrasia no por ta eksistí miedu. Den demokrasia no por ta eksistí abuso di poder. Den demokrasia no ta por no por ta eksistí ku mi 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 tin miedu di lanta para pa mi derechonan. Demokrasia ta nifiká ku mi derechonan ta wòrdu respetá i mi ta respetá derecho di e otro. Anto kaminda ku nos ta falta den rèspèt pa derecho di otro, nos órganonan tin ku sòru pa korigí esei. Nos tria trias polítika ta fayando barbaramente na e momentunan aki. Bo tin den bo trias polítika, bo tin bo wetgeving, ku ta bo staten, ku tin ku traha e leinan na drechi. Bo tin bo nivel ehekutivo, ku ta eksaktamente ku ta bo uitvoerende macht, bo gobièrnu ku ta hasi trabou. Anto bo tin bo hustisia ku ta sòru pa kosnan ku bai sosodé den manera inkorekto, skeef. Hustisia tin ku sòru di yama esunnan ku a faya ta eksaktamente na òrdu, trèk nan bèk règt, buta nan gana stret. Ya, i laga nos ta franko, hustisia no mester ta represivo so, e mester ta preventivo tambe. Ku na un dado momento kaminda bo mira ku e pueblo no tin e edukashon nesesario, bo ta tene programanan pa informá e pueblo pa e pueblo aktua mas korekto posibel. Anto ora nos a kumpli ku e mishon di Hesus di liberá prezunan. Nos no por tin tantu hende, nos hóbennan, ta bai prizòn pasobra nos no ta kèr pa nos hóbennan komportá ku ora nos nos tende diskushonnan ta bai rònt awor aki, bo tende e kantidat di drop outnan. Bo ta spanta, bo ta puntra bo mes ta kuantu mucha ta bai skol anto. Mi ke mende, nos mester serio ku e kosnan si. Anto kada identidat mester asumí su responsabilidat na e manera korekto. Ke mende, Staten mester asumí su ròl, gobièrnu mester asumí su ròl. Hustisia mester asumí su ròl. Anto kaminda nos mira ku tin belangenverstrengeling, kaminda hendenan ta hasi kosnan ku ta robes, nos tin ku trèk mesora aan de bèl. Fluit nan terug, hey, e kos ku bo ta hasi no por. Nos no por tin miedu laga tur kos ta bai robes, anto nos ta bisa nos no por hasi nada. Den demokrasia no ta eksistí mi no por hasi nada. Nos tin ku hasi e lokual ku ta nesesario pa desaroyo di nos pais, pa desaroyo di nos pueblo. Anto miedu no ta e kompania ku nos tin nesesidat di dje. Ok, kedando riba e punto aki, ta kere señor señor Sparen ta mira mesun kos ku hopi nos ku nos pueblo ta ekstremadamente dividí. O kisas nos ta nos ta bezig ta mira eigenlijk resultado di un táktika di manera nan ta bisa na ingles divide and conquer. Por ta djenan e miedu ei ta sali pasobra kolektief nos no ta. Nos no tin un pueblo uní komo tal ku por para mas fuerte tras dje puntonan aki. Kon kon señor Sparens ta mira Riba su esaki? mes, divishon ta bon. Dependé kon bo us'el. Pasobra mi no ta kere, por ehèmpel, un parlamentario mester rubber stamp di un gobièrnu. Absolutamente ku no. E hòmber òf muhé ei ta wòrdu botá den e stul ei pasobra e tin un responsabilidat di karga, anto e responsabilidat ku e tin di karga ei ta interes di Kòrsou. Ke men di n'e momento ku e partido polítiko ei ta bayendo robes, sirbiendo interes ku no ta interes di Kòrsou, e parlamentario ei mester trèk aan de bèl bisa shona nos ta bayendo robes. Ya. E parti, e grupo krítiko mester tene esunnan ku ta gobernando, ya, bei kiko ta bai robes, kiko ta bai bon. Anto pa stuur e totalidat bei. Loke nos ta hasiendo awor aki ta, nos ta kai druma bou yora ku tin divishon. Anto shonnan, nos no mester druma bou yora ku tin divishon. Merka tin republikano i demokratanan. Hulanda tin su keme su sistema politiko ya ta diferente frakshon ta forma e gobièrnu. Keme di tur kaminda ku bo ripará sistemanan demokratiko bo mester tin e balansa. Bo mester tin e balansa den e dos uiteindenan. Anto n'e momento ku bo mira ku e kos ta trèk demasiado e banda, bo tin ku trèk e bèk. N'e momento ku ta trèk demasiado e banda, esei tin ku trèk e bèk, trese e balansa ei. Loke ta nos problema ora ki ta e miedu ku nos tin di lanta para pa loke ta korekto. Mi ke bota hopi énfasis riba riba esei, e miedu di lanta para pa loke ta korekto. Si mi mira mi bisiña ta bende droga, komo hòmber òf muhé kristian, mi ta bai serka mi bisiña, mi ta bisa, Aki Palo, e droga ku bo ta bende ei, e ta perhudiká nos bario. Stòp ku e kos ei. Anto si no stòp kuné no, mi ta bisa polis riba dje. Mi no mester tin miedu ku e ta tira mi mata. E echo ku mi tin miedu ku e ta tira mi mata, ta krea e situashon kaminda mas hende ta bai bende droga, anto ora mas hende bai bende droga, e ora si ta bin tiramento i mata. Ya, paso A ta ku e droga di B, C ta ku e droga di di keme, e ta bira, anto laga nos hopi franko ku otro. E hende bon i korekto no, 99% di bia e no ta haña su mes den tiramentu. E bianan ku tin tiramentu den komunidat ta 1% di bia. Kisas un hende eksitoso ku otronan ke bin kita kos for di dje, ya. Ta e atrakonan ku nos konosé, pero e 99% di bia sobranan ta hendenan di baho mundu ku ta bringando ku otro, ku ta eliminando otro. Anto dikon nan ta haña e poder ei? Pa nos alto nivel di toleransia. Nos toleransia ta di tal manera ku nos ta yega na libertinahe. Mi ta mira e bisiña ei ta venená yu di e otro bisiña ku droga, pa kumbiniensia mi ta wak aya banda mi no ta bisa nada. Anto e mester wak, si nos ke demokrasia, demokrasia ta eksigí responsabilidat di kada un di nos den e komunidat. Kada un di nos mester asumí nos responsabilidat di ta e watchdog pa kosnan bai korekto, di ta e watchdog pa kosnan bai bon, di ta e watchdog pa yuda esun débil. Ya? Anto nos tin ku ban traha riba dje. I mi tin sigur ku nos por traha riba dje i nos tin ku traha riba dje. Ja? Ok. Señor Sparen, un palabra ku ku señor Sparen di mi mesa mi a usa ku frekuensia ku nos ta tendendo hopi ultimamente, pueblo, simplemente e palabra pueblo. Nos ki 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 señor Sparen ta komprende ora nos usa e palabra pueblo pasobra mi ta kere den nos pueblo, den nos ciudadania, ta surgi un tiki confusion na dado momento. Sigur awor aki cu cu nos tin eleccion, anto tur eleccion ta scandalisa e palabra pueblo, pero cada un cu un otro nificacion su tras. Ki señor Sparren ta comprende bao di e palabra aki? Bo formul'e corectamente, nan ta skandalisá pueblo na nan kuminiencia. Un dje kos ku mi ta bisa semper, sen no tin ideologia. Hende sí mester tin ideologia. Anto mi ta bolbe bai bèk trobe na konstelashon di nos komunidat. Nos ta koresponsabel pa otro. Pueblo ta for di e yu chikitu ku a kabe nanse. Te e milionario ku tin mas hopi sèn. Den e totalidat ei, nos mester yega na palabrashonnan konkreto, ken ta responsabel pa kiko. Mi no por ferwagt pa e dje yu chikitu ei ku e por bai traga na sèn. Esei ta responsabilidat di e mayornan. E dunadó di trabou tin ku sòru pa e e mayor ei por gana sèn di un manera responsabel ku e por kria e yu chikitu ei. Anto ora mi papia di gana sèn di un manera responsabel, mi ta papia di paga un trahadó minimum loon pa trinta, kuarenta aña. Esei no ta responsabel. Pasobra si e hende a traha trinta, kuarenta aña pa bo, bo no a ontslag e, Ke mende e ta traha bon. Anto si un hende ta traha bon, bo tin ku pag'el hustu. Ke mende imposibel den un komunidat kaminda nos ta papia di responsabilidat di kada un di nos. Un mayor ku a presta labor 40 aña den un empresa por ta kobrando minimumloon despues di 40 aña ainda. Esei no ta hustisia. Anto nos mester komprondé ku nos gobièrnu tin e responsabilidat di hala atenshon di e dunadó di trabou, hey, bo ta bezig ta krea un problema pa nos ei. Dikon e ta un problema pa nos? E mucha ei no ku bo ta paga su mayornan minimum loan eternamente no. Ora ku e mucha ta lantando e ta kana bai den tur bario e ta mira tur otro hende tin tur tipo di kos anto e no por haña nada siendo su mayornan ta sali fe seis ora i meinta bai traha binti e shete or djanochi. Pasobra un trabador di pakus. Ta fe 6 or i meinta e ta sali bai su trabou pa e bin bek 7 or di anochi despues ke e pakus a sera 6 or dje tardi. E labor ei di e kantidat di ora ei, e labor ei no tin balor? E hende ei no ta un balor añadí na bo empresa ku bo ta habosá di dje ku un 40, sorry, un 40 aña di minimum loan? Ke men di, meskos ku bo ta verwagt di e mayor ei di tin e responsabilidat di kria su yu, responsabilidat di hasi e trabou ei, abo komo dunador di trabou bo tin responsabilidat di pag'el hustamente, pag'el korektamente. Anto si e ta sirbi bo tin ku bis'el, señora òf meneer, bo no ta sirbi pa e trabou ku mi ta deseá pa bo hasi pa mi aki, bo tin ku bai buska un otro ku hasi. Por te ta bai bari den dierentuin. Por te ta bai duna para kuminda den dierentuin. Kuntu un kos ta dun'e mas satisfakshon ku ta dun'e mas porvenir. Pero n'e momento ku kada un di nos kuminsá asumí nos responsabilidat, anto mi ta buta hopi énfasis riba responsabilidat den manera korekto, anto hopi di e mestandanan aki lo wòrdu korigí. Nos mester tin e kurashi sí di bisa esun ku ta hasi malu ku e ta hasi malu. Anto nos konde bira kara aya banda hasi manera nos no sa. Si e hende tin dies aña riba minimum loon, bo tin ku bisa don e trabou e tende aki shon. Bo tin ku hasi un kos ku e salario di e hende si. Despues binti aña, tende aki shon, bo tin ku hasi un kos ku e salario di e hende si. Anto di otro banda bo por bisa e hende tambe, e tende aki ta mihó bo bai buska un programa di edukashon pa bo desaroyá bo mes, pa bo sali for di e situashon di pobresa eterno ei. Ta asina nos komunidat mester traha. Nos mester edifiká esun ta edifiká e otro. Ya, ami ta bisa semper no, tin sierto trabounan ta sierto trabounan pa hende grandi kaba, ya, ku bo por bisa no tin perspektiva di desaroyo mas. Anto nan ta kontentá nan mes, tene nan mes bezig ku e tipo di trabounan ei. Pero bo hóbennan, bo por ta mahinka bo mata bo hóbennan den un trabou sin perspektiva, tòg? E hóben ei ke bai dilanti den bida. Nos tin un un komunidat, na mi humilde, materialista, ku nos tur ta deseá di bai dilanti den bida. Anto nos mester krea e strukturanan kaminda di un manera hustu tur hende tin un fair chance di bai dilanti. Ta e ora ei nos tin un komunidat ku ta un komunidat ku nos por bisa ta un komunidat basá riba prinsipionan kristian, anto ku dignidat di e ser humano. Pasobra si bo ta respetá e ser humano, si bo ta respetá dignidat di e ser humano, Bo no por konden'el na pobresa eterno. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat, sin niun duda. Awor señor Span, nos tin un eleccion den porta y logicamente tur tur partido ta hibando campaña rigoroso par mas cu otro. Awor e campaña mes cu ta wòrdu hibá nos a mira yega mira no solamente den eleccion awor aki pero eleccionnan den pasado cu cu tin cierto exponentenan di nos politica cu cu ta usa tacticanan cu kisas no ta asina dimas alentador dimas mihó cu señor Sparrow na nombra mas nombra un rato pasá y caba caminda nan ta ofrece hende cosnan etcetera anto en berdad bo ta haña bo cu hendenan den nos den nos comunidad cu tin necesidad cu tin cosnan cu kisas cu na momento cu e politiconan ki e exponentenan ki den nan politica bini cu e tipo di ofertanan ki nan no ta bira bisa no mesora of bisa si mes. Ki señor Sparen su mira ta riba e fenomeno aki? Wak, nos tin un komunidat materialista. Esei ta un realidat. Hopi bia nos tin e tendensia di enfoká riba esun ku ta tuma un saki aros ei òf dos bleki saldinchi pa su voto i nos no ta wak esun ku ta tuma un outo di luho, ya, pa su voto, ya, den e elekshonnan. Nos tin un krísis di moralidat i huisio sosial den nos komunidat. Anto pa sali for di esei, un ta e elekshon aki nos por sali for dje mesora. Pero den e elekshon aki nos tin ku traha riba dje sí pa ban bèk na norma i balor, pa nos ban bèk na huisio moral. Mi mester sa ku ora mi vota pa e gobernante ku ta korupto ei, mi ta kondenando mi yu na pobresa. Mi ta bolbe ripití, kada un di nos mester bira konsiente ku na e momentu ku nos bai vota pa e gobernante ku ta korupto ei, nos ta kondenando nos yu na pobresa. Ke men di, pueblo tin e poder i e outoridat máksimo den su propio man ku e elekshon aki. Anto pueblo mester hasi bon uso di e poder demokrátiko ku a wòrdu botá na su disposishon awor aki. Awor aki ta e momento ku bo por bisa e gobernante korupto ei, No, mi no ta bai ku bo korupshon. Awor aki ta e momento ku bo por bisa e gobernante ku ta bin ku un saki aros pa bo ei, No, mi no ta interesá di un saki aros, mi ke edukashon pa mi yu. Awor aki ta e momento pa nos demostrá e polítikonan ei ku nos no ta di akuerdo ku e defisiensia, e défisit moral ku nos tin awor aki. Nos ta verwagt di nos polítikonan, nos ta verwagt di nos parlamentarionan, nos ta verwagt di nos ministernan ku nan ta hendenan ku un sierto nivel di desaroyo, ku ta hasi trabou na bienestar di desaroyo di nos komunidat. Nos tin un komunidat, anto mi ta kere ta bon pa nos para ketu, nos tin ku kuminsá hasi mas análisis di nos komunidat. Nos tin un komunidat ku ta den dos triangel invers hinká den otro. 10% di komunidat tin 90% di e entradanan di nos pais. Anto 90% di nos komunidat tin solamente 10% di entrada di nos pais. Ke men di nos entradanan ta totalmente robes repartí. E pober ta ketu bai bira mas pober, e riku ketu bai ta bira mas riku. Anto den nos komunidat nos tin soporto poko situashonnan no. Ku laga nos ta ban serio ku otro. Un hende ku ta den un organisashon di pueblo, un órgano di pueblo, ku ta kima 4000 florin di gasolin den un wikènt riba su boto riba laman, Ta bisa e pueblo ku minimum loon ta bon pa e gran mayoria di pueblo. Anto e ta asina deskarado, e organisashon ta asina deskarado di riska di bai wes ku un desishon korekto ku a wòrdu tuma di korigí e situashon ei. Nos mester ta konsiente ku e tipo di situashonnan aki mester kousa un ola di protesta serka nos tur. Ku ta hendenan demokratikamente desaroyá. Pasobra no por den un wikènt bo ta kima loke e hende ei tin ku usa den kuater luna, anto bo ta bisa e ku ei ke hende ta kana ta gana ta sufisiente p'e. Anto e moralidatnan robes aki. Nos mester bira konsiente di nan. Nos mester kuminsá para ketu un ratu wak kiko ta sosodé en realidat den nos komunidat. Nos mester para ketu un ratu analisá kiko ta sosodé den nos komunidat. E hóben ku ta tira atrako ei, ken ta tuma tempu pa papia ku e mucha i puntra e mucha ei kiko ta bo nesesidat? No, e mucha ei a kai for skol, el a wòrdu pushá for skol, nos ta sigui push'é abou, wak ku abou e por yega. Anto shonnan, e regla di supervivensia i sobrevivensia ta bisa ku kada ser bibiente ta lucha p'e keda na bida. Ke men di ora bo pusha e mucha ei den e buraku ei, su instinto di sobrevivensia i supervivensia ta krese, ta bira grandi, su nesesidat ta bira grandi. Manera nos nos ta tende den e hierarkia di nesesidat di Abraham Maslow, e nesesidat di sobrevivensia i supervivensia ta buta ku e mucha ta bai hòrta petin. Pasobra e tambe ke kome. E tambe tin ku kome. No ke ta bon. Pero nos komunidat hopi bia ta obligá sierto miembronan di nos komunidat den un situashon no deseá. Un departamento di asuntunan sosial ku ta bisa bo ora e mucha bira kriminal mi por yud'el ta totalmente robes bezig. Bo tin ku yuda e mucha ora e tin nesesidat. Anto mi no mester warda ora e bira kriminal pa e ora si e por wòrdu yudá. Ke mi di? E kambio den e défisit moral ei ku nos tin, nos tin ku traha riba dje purá. Anto pueblo tine den su man awor aki ku e elekshon aki pa bisa no na korupshon. Nos ta skohe pa nos yunan, nos ta skohe pa moralidat, nos ta skohe pa kosnan korekto. Ta p'esei demokrasia ta asina importante. Ta p'esei nos mester bai vota den e elekshon ku ta pará nos dilanti aki. Pasobra nos ta pará dilanti un krusada importante. Nos ta skohe pa moralidat i desaroyo òf nos ta skohe pa korupshon i dekadensha? Pasobra e último añanan ku a pasa, nos tur por a mira ku korupshon ta solamente dekadensha el a trese den nos pais. Anto e ta den nos man, e ta nos responsabilidat pa trese un kambio den esei awor aki. Kedando riba e e punto di hiba kampaña, nos ta haña ku awor aki mas ku nunka ta mustra manera tin eksponentenan polítiko ku ta usa táktikanan populista den kual nan ta difamá nan oponentenan polítiko, difamá asta tin par bia institutonan di nos pais. Ki mensahe eigenlijk esaki ta hiba pa nos pais na dado momento? E ta konfirmashon di e dekadensia di korupshon. Loke nos ta mira aki ta e realidat di resultado di nos politikonan i e politika ku nan ta hiba. Anto nos ta parando awor ki de punto kaminda nos por disidí t'esei nos ke? Ta e tipo di hendenan ei nos ke pa representá nos? Ta e hòmber ku ta bin na mi kas ku un saku di aros ei? T'e mi ke pa representá mi mañan ku Dios ke? T'e hòmber òf e muhé ku ta bisa mi ku mi no ta sirbi, ei, mi no por, t'e mi ke pa representá mi mañan ku Dios ke? Òf mi mester skohe pa e hende ku ta desaroyá nos skolnan pa nos mucha, nos yunan por siña? Òf nos tin ku skohe pa e hende òf partido polítiko ku ta para pa desaroyo integral, krea trabou pa nos poblashon? Pasobra realidat ta, mi ta bolbe ripití e, sen no tin ideologia. Ke men di sea ku bo ta kristian demokrat, bo ta sosialista òf whatever bo ke ta, Tur mester di sèn na un manera balansá pa desaroyá e pais. Anto nos tin ku ta sinsero ku otro ku mester bin un repartishon sano i hustu di entradanan di nos komunidat pa di tal manera por tin un desaroyo integral den nos komunidat. Anto esei ta nifiká ku nos tin ku dediká hopi atenshon na desaroyo di nos enseñansa. Nos tin ku dediká hopi atenshon na desaroyo di nos strukturanan sosial. Nos tin ku dediká hopi atenshon na e struktura di kuido di nos komunidat. Eseinan mester ta nos prioridatnan awor aki. Anto si nos buta nos prioridatnan korekto, di un manera planifiká, e dekadensha ku nos ta den awor aki, nos ta sali for dje. Ok. Awor señor Sparen, manera señor Sparen tambe lo sa, elekshon pasá nos ta tin un elektorado di op en nabij 120 mil hende ku tin e derecho di voto. I di esaki 80 mil a bai vota. Esei ta nifiká ku 40 mil hende no bai vota. Ta un terser parti di nos elektorado ku awor aki pa elekshon ku nos tin den porta no ta bai diferensiá muchu. Bo ta haña eksponentenan ku ta bisa ku frankamente nan no ta konfia niun dje politikonan, anto p'esei nan no ta bai vota. Ta hopi di nan tin. Kiko señor Sparen ta kere ta kosnan ku nos por hasi òf ku kisas e politikonan mes por hasi mirando ku ta nan mester di e votonan pa e hende pa aktivá e hendenan aki di hasi uso di nan derecho di vota tòg? Meten is weten. Bo tin ku midi pa bo sa. Di e 40 mil hendenan ku no a bai vota ei, tin hendenan ku ta malu. Tin hendenan ku pa motibunan religioso, manera por ehèmpel Testigo di Jehovanan, ku nan no ta bai vota. Ke bini maske kiko bo hasi, e grupo ei lo no bai vota. Tin hende tambe ku ta protestando, nan ta bisa e nivel di politika ta asina abou ku nan no ta bai pèrdè nan tempu ku e kos ei. Tin otro grupo ku ta bisa tende, ami mi tin mi ta asina drùk di ku traha sèn ku mi no ta bai para mi empresa òf mi no ta bai stòp un ratu pa mi bai vota. Ke men di nan prioridatnan ta otro butá. Anto mi ta kere si nos ta tuma nos proseso demokratiko na serio, bo tin ku midi e pakiko tin 40 mil hende ku no a bai vota. Tin un problema tambe ku registrashon di adrès na Kòrsou. Tin hende ta registrá na kas di nan mama, anto nan ta biba te na banda abou ku nan no ta bai na kas di nan mama. Ya, ke men di e hende ei generalmente si e no ta interesá di bai buska su karchi voto, li no haña su karchi voto. Ya, ke men di tin diferente faktor ku ta influenshia esei. Anto pa nos korigí e situashon ei, nos tin ku midi, ya, e dikon e hendenan no ta bai vota. Anto ami ta kere enanan tin un trabou sumamente importante pa nos Konseho Elektoral. Despues di elekshon nos no mester bai drumi. Nos tin registrashon di tur e hendenan ku no a bin urna. Nos tin ku bai serka e hendenan ku no a bin na urna ei, chèk dikon nan no a bai vota pa nos por traha. Un overzicht di kiko ta e motibu pakiko sierto hendenan no a bai vota, kiko nos tin ku koregí pa nos haña nan sí bai vota, anto nos tin ku respetá tambe pasobra esei ta e proseso demokratiko. E Testigu di Jehova ku ta bisa bo, Mi reino no ta e reino djakibou unda hende ta goberná mi, ta Dios ta goberná mi, bo tin ku respet'é. Pasobra esei ta e proseso demokratiko. Sigur si. Demokrasia ta nifiká ku nos ta respetá otro su opinion maske nos no ta di akuerdo kuné. Ya. Ok. Señor Ferrer, mirando nos nivel di política actual, nos of mihor bisa nos tin awor aki un nivel di política caminda di cierto cos ta pasa cu eigenlijk nos no a yega di mak mee den nos política anto cu nos tin awor aki hobennan cu ta lanta cu eigenlijk nunca no a conoce otro tipo di manera di hiba política pasobra ta esey nan a lanta mira dus kisas señor Spaar of mi mes a maka mey otro tipo di hibamento di política pero awor aki e hobennan aki no a mira nada otro anto no ta mustra manera ta bay tin at least pa e siguiente esei di elekshon muchu kambio den esaki so mi hobennan ya mira un par di esaki kiko nos por hasi pa pa trese un tipo di kambio den esaki òf pa e hobennan ki mes wòrdu eduká mihó riba kon nos polítika mester ta. Semper bo tin ku evaluá i kuantifiká. Ya, na e momento ku bo ta bisa e polítikonan no ta funshoná di akuerdo ku e norma i balor ku mester tin den nos komunidat, mesora bo ta bisando de fakto e ora ei ku mi tin ku bai duna e polítikonan ei un proseso, ya, di edukashon. Dikon mi ta bisa esei? Hopi hende ta bira ta drenta polítika pasobra realidat ta ku pa bo bira un pastor bo tin ku studia, pa bo bira un operator na refineria bo tin ku studia. Pero bo por bisa mi kua ta e nivel di estudio ku ta wòrdu eksigí pa bo bira polítiko? Kisas no ta na su lugá teniendo kuenta ku nos tin por ehèmpel pa nos ministernan screening awendia pa tin algu similar pa nos representantenan den parlamento. Sigur sigur bo mester tin eigenlijk un tipo di evaluashon kaminda bo ta evaluá E nivel di funshonamentu di e hende. Mi ta bisa e masha kouteloso, nivel di funshonamentu di e hende. Pasobra tin hende ku hopi diploma, pero ku ta funshoná totalmente erátiko, i tin hendenan sin diploma ku ta funshoná riba un nivel moral haltísimo. Ke men di, bo tin ku wak, ya, pa bo yega na un sistema balansá, ku bo ta evaluá bo sistema kuné, ku ta duna bo e kalidat di polítiko ku bo ta deseá, ku bo tin nesesidat di dje pa desaroyá bo pais. E ta un realidat ku awor aki hopi hende ta drenta polítika simplemente pa e salario i supuestamente e ora libernan ku tin den polítika. Mi ta bisa bo esei. Dikon tambe mi ta bisa esei? 90% di e politikonan ku ta den nos parlamento awor aki, si bo puntra nan kosnan di nos konstitushon, mi ta duda ku mas ku 50% lo por bisa bo kiko ta pará den e konstitushon ku mester ta base di bo funshonamentu komo polítiko. Si bo puntra e polítikonan ei kua ta e leinan ku ta rigi moralidat den komunidat, probablemente nan no sa nan. Lei ta bisa de facto no, Iedere burger behoort de wet te kennen. Bon tin mester sa e lei mes bon ku un gobier ku un abogado. Pasobra ora bo mester tin trabou di abogasia bo ta bai ser eksperto ku ta un abogado. Pero bo mester tin un noshon si, ya, kua ta eksaktamente kua ta e basenan riba kual bo komunidat ta drai. Anto esei nos tin ku bin bèk sigur den nos proseso edukashonal, bo tin ku kuminsá for di na yòn speels ku duna e mucha e preparashon aki pa ora un mucha yega na nivel sekundario plus e mucha ei tin un noshon di étika i moralidat i hustisia den su pais. E tin un nivel, ya, di konsenshi moral riba kual e ta funshoná kuné. Pasobra e konsenshi moral ei eigenlik ta e skarnir ku ta habri i sera e porta. Si bo no tin e kos ei, komunidat no por funshoná na un nivel aseptabel. Anto nos tin ku ban traha riba e moralidat ei. Mi no tin problema ku un hende ta bisa mi, mi ta Testigo Jehová, mi ta katóliko, mi ta adventista o whatever. Si bo kue e dies mandamentunan, tur religion mas o menos tin un base di e dies mandamentunan komo punto di salida. Ya? Tantu den Testament Bieu komo den Testament Nobo, bo ta haña tur e reglanan di moralidat ta bordá rondó di e dies mandamentunan. Dia mi tabata mucha mi ta tin ku siña e dies mandamentunan fo'i kabes. Ya? Mi ta bisa bo tin ku siña e muchanan e dies mandamentunan fo'i kabes ora ki manera tempu nos a siña. Pero por lo menos si nan mester sa e reglanan di moralidat ei si. Pasobra dies mandamentu ta reglanan di moralidat. Anto nos pueblo mester konosé esei. No kudisha kos di otro hende. Ke mende bo mester sa si koi ta koi otro hende mi tin ku lag'é para. Mi bo ta atraká e hende tir'é mata pa su kos. Anto esei ta konosementu di dies mandamentu. Ya? Nos tin ku ban back to basics. Ban back to basics hasi e kos na manera nan mester wòrdu hasi. Esei ta sin ningun duda. Awor señor Sparrow, na final di tur di e entrevistanan ki mi ta pidi nos invitado, awor aki señor Sparrow mes, pa den ultimo palabra urgi e electorado, e hendenan ku tin e derecho di vota pa hasi esaki tambe. Anto no solamente pa bai vota pero pa vota konsiente. Exactamente. Mi ta laga palabra na señor Sparrow. Pero manera pa bis'é lei, mi ke invitá tur hende for di profundidat di mi kurason pa bai vota i vota konsiente. Mi ke hala atenshon riba esnan ku ta wak televishon, por ehèmpel, ku por a por a mira e pelikula Braveheart, kaminda e protagonista ta pasa un lucha hopi grandi pa logra libertat pa su pueblo. Te na ultimo momento nan ta dun'é oferta, tende, renunsia e kos ei, anto bo ta keda na bida. E ta ninga, e ta grita libertat, nan ta kòrta su kabes afó. El a muri komo un hòmber liber. El a muri pa e hoogste goed ku un hende, un ser humano por poseé, ku ta libertat. Demokrasia ta duna nos libertat di ekspreshon, libertat pa disidí, libertat pa skohe. Anto un elekshon ta brinda bo e posibilidat pa skohe pa e libertat presioso ei ku nos tur komo hende ya ta buska. P'esei nos a sali for di kas di nos mama, p'esei nos a kambia di trabou ora ku nos no ta sinti nos bon. Pasobra e libertat ei ta un kos intrínsiko di nos, anto nos tur ta busk'el. Si bo tene, cherish'é. Ban vota pa konservá nos libertat i demokrasia. Ok. Señor Sparen, mi ke gradisí señor Sparen pa e bunita palabranan último aki, anto sigur pa e entrevista ku nos ta ta tin e honor di hiba ku señor Sparen. Danki pa señor Sparen su presensia, anto te un próksimo oportunidat. Mi tambe ke yama bo danki pa e oportunidat ku bo a brinda mi pa ekspresá un par di pensamentu i kompartí un par di inkietut tantu ku bosnan pero tambe ku bosnan oudiensia ku lo mira e programa aki. I mi ta bisa nos niun no tin tur e sabiduria pero huntu si nos tur buta un granito di arena nos ta yega na un playa di libertat. Danki. Danki. Televidentenan, hendenan atraves di internet, Facebook, bon nochi. Si bo ta mirando awor aki, nos a yega na final di nos siklo di entrevista prome ku elekshon benidero. Esei no ke men di ku nos a yega final di nos siklo di entrevista. Lo bai tin mas pasobra konsiensitashon no ta limita su mes simplemente na elekshon. Ami ta Kadir Schneider i pa mi tabata un gran plaser di por a yuda di e manera aki pa trese e informashonnan aki di tur e invitado interesantenan aki dilanti na pabo. Mi ta tuma oportunidat tambe Pa mesun kos ku kada un di nan, urgi kada un di bosnan pa hasi uso di bosan derecho di voto dia 28 di aprel aki. E ta mas importante ku nunka pa nos futuro, pa nos presente i pa nos pais. Pues, atrobe, 28 di aprel bai vota, vota informá, vota konsiente. Vota pa esun ku na bo pareser por hiba e pais aki dilanti. Anto si en dado kaso bo no ta konfia tur mesun tantu, wak esun ku bo ta konfia un tiki mas ke otronan, pero bai vota si, pasobra keda sin vota no ta yuda nos kausa. Mi ta gradisi bosan kada un ku bosan a sintonisá, anto keda pendiente pasobra. Nos lo tei bek noticia kico ta pasando den un otro oportunidad.